kita cemburu sama yang bukan siapa-siapa kita belum dek. Jangan ya dek ya, kamu bukan siapa-siapanya ya dek ya. Kalau berharap sama orang yang gak mungkin digapai pernah dek. Jangan ya dek ya, sakit ya dek ya. Kalau cinta sendirian pernah juga dek. Jangan ya dek ya, bisa gila ya dek ya. From the 69 Rochi